housemaid needed. The earlier we realize it, the earlier every one of you realize it, the better it will be. Think say you dey wise? How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? Good afternoon. Good afternoon, ma. Madam, well done o. Yeah, hello. Good afternoon, ma. I saw housemaid wanted. So I said make I come apply. Yes. Okay. Let's have a seat. Okay, ma. Your house is fine, though. Hi. Really? So, you would like to work here? Yes, ma. Ah, I've been working as a housemaid for how many years now? In fact, in our family, this is what we are known for. All of us are in the family, we are working as housemaids, and we are doing very fine. Anywhere we go, ah, we dey do very well. Even Oga dey confirm. If you wan go, Oga no dey like make we go. Will you keep quiet? So na we dey do am well. Really? Yes. Tell me more about your experience. My experience? I no carry experience come here o. Huh? I no carry experience come. As in, I no understand. Will you keep quiet? Okay, the place you worked before, tell me more about it. How? Oh! Is that what you mean? Okay, ah, the place I worked before. Hey! If no be madam wey say make I go, make I go, jealousy catch am. He say make I go. I for still dey work for that place o. Ah, I dey work well. I dey wash cloth. I go cook food, sweep compound, do everything. Even when gate man no dey sef, I dey go open gate. Nothing I no dey do. I dey work sef, work for oga, work for gate man. I dey work for everybody. If you were this good, then why did you stop working with them? Madam dey jealous na, say, you know say that time wey I dey work for that place, ah, if my madam dey get pregnant like this, oga na me dey work for oga. I go dey work for oga. Na only me. I go work for oga o, till madam born. If madam come born sometimes, oga go come tell me say, you know say madam don born. Make I see shit go madam side. I go come go work for gate man. I dey work for everybody. I dey do well. You go like me. Sorry, come again. What did you, wait. Tell me about it again. I say I dey work for everybody. I dey work for oga. I dey work for gate man. I dey work for everybody. You work for oga? Yes. How? If madam get belle now, I go go work for oga. How do you mean, sorry? Ah ah, that thing wey dem dey do inside room, me and oga dey do am. Every oga wey I work with, ah, I sweet o. I sweet well well. So I dey do everything. Oh, really? Okay. Just drop your number with the gate man. You can never, you know you cannot. Ah, na wow. Some places where I don go since, they say they go get back to me. I think we're done here. Hello? Never, you know you cannot make it. Okay. Madam. Shey you go take me, abi? Yes, fine, of course. Okay, ma. Thank you, ma. Eh? Thank you, ma. I appreciate you, ma. Eh? You work well with oga. Thank you, ma. All right, thank you. Hey. Hi, and this house fine, eh? Ah. Can you imagine? She wants to come and take my husband from me. Nonsense. Rubbish. You get it? People dey build house. Hi! This house sweet o. Hi! See, at least now, if I come work for here, I come collect this oga. You be mumu. Become my own. You think say you dey wise? May God give me this job o. Hi!